Benimle gel, gidiyoruz abi. Konağın işleri de hiç bitmiyor ya. Gecenin bu saati olmuş. Çöp atıyor. Toprak kardeş. Deveyle nereye gidiyorsun? Emniyet abi. Başımla beraber. Salla. Amanın! Yavuz ne oldu, ne bu gürültü? Vallahi ağam Toprak Bey'im acele çıkarken çarpıverdi. Ne acelesi varmış ki, nereye gidiyor ki? Vallahi bilmiyorum ağam, ben çöpleri alırken duydum. Sırrı Bey'le beraber emniyete gideceklermiş. Nereye? Sırrı Bey ofiste kendisine bir takım şeyler anlatıverdi ağam. Sonra beraber çıktılar, biz emniyete gideceğiz dediler. Sonra gelip burada çöpe çarptılar. Çöp de devrilmek suretiyle bu hale geldi. Ya tamam, kes. Çabuk git, arabayı hazırla, çabuk. Tamam. Canan, çabuk ceketimi getir bana, çabuk. Gonca, bak öncelikli olarak bilmen gerekenler var. İhbarda bulunan kişi Havva diye bir kadın ve Adnan Fuat Demirci isminde bir adam. Yani Halil Atabey, babanı defalarca ölümle tehdit etmiş. Hatta aralarında bazen ciddi boyutta arbede yaşanmış. Adnan Fuat Demirci'nin bizzat şahitliği var ve burada da yazıyor bu. Gonca, durum göründüğünden daha vahim. Bu insanlar çok karanlık, çok tehlikeli insanlar. Gözlerini kırpmadan ellerini kana bulayabilecek insanlar. Ya sana bir şey yaparlarsa, ya Tahir amcanın, babanın canına kast ederlerse o zaman ne olacak? Ben ne yaparım o zaman? Buna nasıl dayanırım? Bak, sana yalvarırım. Topraktan ve ailesinden uzak dur. Çok tehlikeliler. İstanbul'daki hayatımızı düşün. Eğlenceli, kavgasız, gürültüsüz. Lütfen. Lütfen o günlere dönelim. Ben bir dolaşacağım. Efendim Arzu. Alo Arda. Evde biraz durumlar karışıktı da sesini duymak istemiştim. Arzu işim var, sonra konuşuruz. Toprak, oğlum dur. Oğlum dur, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Niye emniyete gidiyorsun? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Öğrenirsin birazdan. Toprak dur. Dur. Bırak kolumu. Dur oğlum dur. Dur sakin ol. Oğlum bu sırrı sana ne dediyse sakın inanma. Bu adama sakın inanma. Duydun mu dediğimi? Oğlum bak, ben hapse girersem kız kardeşini düşün, Arzu'yu düşün. Arzu ne olacak? O bensiz yapamaz, o babasız yapamaz. Anneni düşün. Annen daha yeni hastaneden çıkmadı, bu mahvolur. Oğlum bak, ben o zamanlar çok gençtim, çok cahildim. Bir hata ettim, affet beni. Peki Gonca'ya ne olacak? Onun yaşadıklarının bedelini kim ödeyecek? Cevap ver, kim ödeyecek? Değer mi? Ha? Söyle bana, değer mi? Aileni niye düşünmüyorsun ya? Anneni düşün, babanı düşün, dedeni düşün, kız kardeşini düşün. Toprak oğlum, değer mi? Değer. Toprak, bak ben hapse girersem dedem durmaz. Kan davasına çevirir bu işi. Herkesin canı yanar. Sen dedeni tanımıyorsun. Bilmiyorsun o adamı. O zaman onu da ihbar ederim. Toprak, sen dedeni tanımıyorsun. Hapis durdurmaz onu. Hapis durdurmaz.
Cinayet büro amiriyle görüşecektik biz. Şu an meşgul. Konu neydi? Ben kendim söylemeyi tercih ederim. Siz biraz koridorda bekleyin, ben size birazdan haber vereceğim. Her şey böyle çözülecek mi Toprak kardeş? Sen çözülecek diyorsan. Rıfat ağa. Sen Baladız'ın hikayesini bilir misin Toprak? Burada, bu topraklardan geçer. Ne demek istiyorsun dede? Bir ağa varmış Isparta'da yaşayan. Toprakları Atabey'den Baladız'a kadar uzanan. Bu ağa çok insafsızmış. Köylülerin canına okurmuş. Bu ağanın zulmünden çok canlar yanmış. Kul canından bezermiş. Çok canlar almış derler. Çok ocak söndürmüş. Kara toprak onun döktüğü kanla yoğrulmuş. Kıssadan hisse Tahir'e de, Fatma'ya da, Gonca kıza da yazık olur. Sen anneni düşünmeyebilirsin. Sen annenin ne kadar üzüleceğini önemsemeyebilirsin ama o benim her şeyim. O üzülmeyecek toprak. Yoksa bu topraklar kanla yoğrulur. Bir kız vardı. Neydi adı onun sırrı? Ha? Ha, Cennet. Baladız'a yakın oturuyordu değil mi? Yörük kızları da çok güzel oluyor. Öyle değil mi sırrı? O Gonca denen mahlukatın ismini bir daha ağzına almayacaksın.